Hello guys, welcome back to my channel and welcome to my new video. Don marli atum, ilitum a-society lo handi, ke-troll pu ahormu abang kehungpik an. Monit atum aphan kepatherak, monit atum aphan keputot, kepusit, kelangdun un-e, kekhamkhe pu ahormu handi dopik ilitum a-society along. Kadokave ta la thumbnail along ketheklong labangso animsopi aphan sitame social media along alangliphan kangnek choi, keputot, kepusit, lapen ke ke-troll handi, lapen kacheshare abang sitame dopik social media along langdamlo pulotangte hupluplo. Kehuplup athe abang ke alangli kedam style. Kechok asap oi chok chechot pen di. Ilitum kadokave ta alangliphan judge dunlo, itum ingnek dun choilo, pudun choilo. Alangliphan abang ke patheraklo un an, ining hang ansi alangliphan patheraklo, pudun choilo. Ladak alangliphan asap ta aning kepethedun, aning keperungdun, lapen anpar ke alangli life aphan asap siksak dakna pu kematha ba hadi. Madu ta ave alam abang ke. Alangliphan videos kepost along tin comment along langdam pusita hadi, alangliphan kangnek choi, keputot, kepusit ason atumsi ke-ong lapen anpar ke hala video kepost a-heading along ta hadi, a-caption along ta alangliphan kangnek choi, keputot lapusonsi ketheklong. Lasi alangli abang ke kedamtang 2023 aningkan, 2023 aningkan la ZKYF hadi, hala Miss T K Langjun pu isi Nura Club pen alangtum isi organize do. Halabangso achetai alongsi alangli abang ke chepate dunlo, halaso ahutsi halabangso videos abang ke capture dunlo, amatsi pachuneng abang ke viral thuthe, sitame peneng abang ke viral thudetlo alam abang ke. Sitame alangliphan ke-troll abang excess thujer asonsi thekdam long. Means alangli abang ke kopi tong rat atum aphan keklem pipeng ketheklonglone, lapente rat atum aphan kopi tong pasiksak lason rat atum abang ke mathalone hadi. Sitame alangliphan ke-troll atum abang hadi excess pik an. Alangliphan kangnek choi, keputot, lapen anpar abang ke robotic style kedam ta ho pipilone hadi dopiklo. Lasi alangliphan ake-ongdung atum abang ke la-an knowledge kave ta chepate dun hai, la-an kethekthe ta chepate dun hai, practice un nanglang pu atum ta kipudun dopik di. Lasi athe alam abang ke ilitum kadokave ta kethekpet pen le isi a-platform kelongdun kali. Nangli non kedobom a-platform, nangli non kedobom a-profession, ajat profession noi hadi, nangli kopisi non keklembom mata ha kecheng pen kethektang ahormu le nangli menmen kehumlok lapu kali. Kabor-i pen, kacharli pen, lapen ke ning kachepahang pen di, lahai pensi nangli lahai ason amung tame kelong. Thik lason thakthaksi halaso abangpi ta alangli ka-practice dunlo, alangli charli dunlo, alangli methang courage chepadolo, laso aphansi alangli ta keklem chotlo. Di, itum ladak, itum aphan ladak thangta epasiksak ave. Itum aphan thangnat ta kejun nangpupe halaso abangpi abang ke. Seta itum abang ke lapu kalidet. Lasi, laso ateng pulotangte itum Karbi atum abang ke hadi kepaphrang dun abang ke derchet alang bon, lapen ke ilitum khei hijan aphan hadi ning kachethe abang komsom lang. Athe abang ke itum kachingnek choi, kachiputot, kachipusit. Mane Karbi hijan puta hadi ning kepethedun pu ahormu abang hadi itum avedet. Halatum aphan kopilo bidi sore kethan dun, lapen ke ansose kepabor-iji aphan aning kepahang jo lason ahormu abang hadi itum Karbi atum along avedet. Kopine asap bak chok chechelo pulote laso videos to ke viral po lake, social media along ke hupluppo, inut pen inut, inut pen inut, kepost tang atum ta post lemdetpo, keshare tang atum ta share lemdetpo, social media achetai along abang ke labangso aphan abang ke pa-viral longvek dangji pu ajat abang. Asap o kechok chele dote. Sitame hala kechok akeklem atum aphan abang ke labang ta share thu abang ave. Hala akeme aphan abang hadi support thuthedet. Akehingno atum aphan abang hadi support ong thu mana. Lapuson a-ot jo itum abang ke. Lasi lapu jongsi itum practice rong pulotangte ilitum akhei abang ke di der chot la. Hala isi a-videos ke viral ta dolang konane hala. Eke kan aman men jingkoi do hadi laso bota. Penang an group along kacheshare, status kachebi, amethang atum a-reels along hadi kache-upload lapuson dopik. Ake-ongdung atum abang ke la kopine hingno si a-videos, kopine viral hi hoi a-videos lo pulote halaso viral clips en dunsi amethang a-Facebook page along che-upload po jo lapuson abang dopik. Halaso pensi a-follower chepa-ong-ipo, watch time chepakam-ipo jo lapuson ta kematha atum dopik. Lasi lahai hui asai abang ke hadi itum langdamlo pulote itum abang ke kematha aklong kelele atumlo, itum kechokche atumlo labang ke. Itum methang akhei aphansi anong kechiju, methang akhei aphansi patherak, methang angjir aphansi anong kijulo labang ke. Di, itum kachirapdun kalilo labang ke. Lasi lapuson abang ke itum klem nangne, itum kadokave ta. Non ove kimi atum abang ke school kedun atumsi ke-onglo. Kaporhi ta ke-ong atumsi ke-onglo. Non kaporhi kedo aporsi non abang amo vangve, kilu akamsi itum klem thurong pulo tangte labang ke kopisi itum aphan, rat atum mate mo future ke kopisi akemeji aphan kedolang ma. Labangsi itum matha damji alam abang ke. Lasi don atum, Ilitum kadokave ta lapuson hedi negative message abang rat aphan kepipedetji aphansi itum kadokave ta bor-i nangji, kaiketa encouragement kepidun lapen anpar abangke positive comment lapen ke ajakong kepidun, kethan kemumdun hedi lapuson abangsi itum pidun nangji alam abangke. Lasi lahai hui anlo itum abangke ka-practice nangji abangke. Lasi don atum itum kadokave ta ning abang chirui nangpo. Lahai hui a-videos abangke itum upload pidun seta itum caption abang tokti teme nangji, kepatherak kali, hatum aphan amorjat jor nangne alam abangke. Hatum aphan amorjat jor nangne, hatum pabor-i bom nang lapen anpar abangke bang un-an bor-i bompo, thekan masi bang ta keklemlo, laso along abangke ta appreciate dunvek nangji labangke. Lasi lahenlo don atum pini alam arjan abangke.